Dedem Süleyman'ın bu gazi kılıcı şimdi evlatlarının elinde. Muhaç'tan, Sigetvar'dan arta kalan kılıç artıklarının da hesabını gördü. Dedemin kanuni ve muhteşem lakaplarını alması, yüzlerce küffara haddini bildiren bu kılıcının eseriydi. Hünkârım, bu kılıcı tutmak bize de nasip oldu. Bu ellere bunu nasip ettiniz. Devletimiz ebedi olsun. Şükür ki Şehzademiz Abdülkadir Efendi de bu kılıcın hakikatine vardı. Ve gelip bize her şeyi anlattı. Hünkârım, Sabahattin'den bir mektup aldım. Dedemiz Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıcıyla birlikte Paris'e kaçıp Jön Türklerin başına geçmemi istedi. Henüz bir cevap vermedim. Bir tertibiniz olabileceğini düşündüm. İtalyan Enzo isimli biri tarafından götürülecekmişim. Enver Efendi de beni ikna etmeye çalıştı. Lakin ben bu zamana kadar çok hata yapsam da bundan sonra hataya düşmemeye kararlıyım. Evladımız Abdülkadir Efendi gelip bize her şeyi anlattı. Sizin de peşinde olduğunuzu Söğütlü evladımız söyledi bize. Hünkârım, peki Enver Efendi, her ne kadar beni bu hususta ikna etmeye çalışsa da geçmişteki yaşadığımız güzel hatıralar adına ceza almasını istemem. Gidip Enver Efendi'ye sorduk. Ben evlatlarımı pek severim. Enver Efendi. Ara ara hatalar işlerler. Gençtirler, heveslerine veririm. Yeri geldiği vakit cezalarını da veririm. Lakin bir düşünün. Canından çok sevdiği evlatlarına ceza veren ben, evlatlarına ilişenlere ne ceza verir? Hünkârım, size söylemem gereken bir şey var. İnsanlarla iyi geçinmek benim mesleğimdir, bilirsiniz. Ben bana söyleneni yaparım. Lakin eğer buna muhalif bir vaziyet ortaya çıkarsa da bana söylenenin tersini de yaparım. Yani Enver Efendi, Hünkârım, Jön Türkler Şehzadeniz Abdülkadir Efendi'ye bir mektup yollamış. Onu davet ediyorlar. Bay Rothschild tarafından Şehzadeyi ikna vazifesi bana verildi. Ben de Şehzadeyi iknaya çalıştım. Lakin şimdi siz sorunca size yalan söyleyemedim. hayatınızı kurtardınız Enver Efendi. Şehzademiz Abdülkadir Efendi gelip bize her şeyi anlattı. Eğer siz bana bunları söylemeseydiniz, kötü bir akıbet bekliyor olacaktı sizi. Şimdi Enver Efendi, kararınızı verin. Ya karşımıza geçip düşmanımız olun, yahut sadık bir dostumuz olun. Abdülkadir Efendi, işte sana bir misal. Bir kahramanlık timsali. Hakikat uğruna iftiraya uğrasa da asla devletine küsmedi. Hünkârım, devletime küsmememin tek sebebi, bilirim ki devletin başı en sağlam kaladır. O kala ki nice darbelere dayanmıştır. O kala ki mazlumların korunağıdır. Şehzade Abdülkadir Efendi, bundan böyle fıtratının ve gençliğinin bahanelerine sığınmak yok. Kalbindeki imana, aklındaki izana itimat edip her vakit devletine sadık olacağına, hataya düşsen bile toparlanıp ayağa kalkacağına söz verir misin? Söz veririm hünkârım. Söz.